halaman 548 lah. Ada sebuah masalah atau pertanyaan. Bagaimana sebelum kita masuk ni ada soalan. Bagaimana sebaiknya sikap tawakal kita? Tawakal. Kita selalu mendengar kata tawakal, tawakal, tawakal. Bagaimana cara kita yang betul dalam bertawakal ni? Jamaah yang berbahagia, kita selalu mendengar kata tawakal, yang artinya berserah diri. Tawakal Allah berarti berserah diri pada Allah. Dalam Al-Quran surat At-Talaq ayat 3, Allah mengatakan, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, wa may yatawakkal 'alallahi fahuwa hasbuh. Dan barang siapa bertawakal kepada Allah, niscaya Allah mencukupkan keperluannya. Siapa yang bertawakal, siapa yang berserah diri kepada Allah, Allah akan cukupkan keperluannya. Ingat, saya selalu ingatkan ini. Yang Allah berikan pada kita, kalau kita berdoa, yang Allah berikan pada kita apa yang kita perlukan, bukan apa yang kita mau. Sebab apa yang kita mau banyak, tapi kadang tak perlu. Jadi yang Allah berikan, yang Allah kabulkan, mana yang perlu Allah tahu itu. Oh, ini perlu ni, kasih. Ini tak perlu, Allah tak kasih. Jadi yang dikabulkan tu mana yang dianggap perlu oleh Allah. Itu satu. Nah, baik. Jadi tawakal ini artinya berserah diri. Ada orang belum apa-apa, aku tawakal. Belum lagi buat apa-apa, tawakal. Ini saya katakan kekeliruan lah. Tawakal ini menurut mazhab Imam Syafi'i atau Syafi'iyah lah, usaha terakhir, upaya terakhir tawakal ini. Jadi sebelum kita tawakal, berserah diri, pertama usaha dulu. Harus diusahakan dulu. Jangan belum apa-apa dah tawakal, belum apa-apa dah berserah diri, dengan mengatakan apa? Ya, jodoh tak ke mana, rezeki tak ke mana. Memanglah jodoh tak ke mana, rezeki tak ke mana, tapi kau pergi mana? Kalau kau duduk rumah aja macam mana? Usaha itu perlu. Kalau jodoh tak ke mana, jodoh tak ke mana, anak kita dalam bilik selama 30 tahun, jumpa jodoh, kita melawan takdir. Jadi usaha. Contoh apa? Saya jual nasi, itu namanya usaha. Saya buka kedai, usaha. Setelah usaha disebut apa? Ikhtiar. Ikhtiar bagaimana? Saya akan layan orang dengan baik. Itu ikhtiar. Saya buat kedai bersih-bersih. Itu namanya ikhtiar. Jual nasi betul, dia buka kedai betul, tapi ikhtiar tak betul, macam mana pun tak jadi juga. Datang orang nak beli nasi, cakap kasar macam mana, kau nak cekik apa orang tak nak belanja, takut lah. Kau nak cekik apa, cakap cepat sikit, aku baling nanti, semua orang lari nanti, ya kan? Usaha betul, baru ikhtiar. Saya buat taksi, usaha, hidupkan enjin kereta, bawa jalan. Ikhtiar, bawa tempat orang ramai, Gelang ke, Orchid ke. Usaha betul, bawa taksi, putar Pusara Abadi, Pusara Aman, Pusara Abadi, Pusara Aman, dekat Chow Chu Kang. Cakap balik-balik tak ada penumpang. Mana ada penumpang, kau pusing kat kubur. Usaha betul, ikhtiar tak betul. Nah, setelah usaha, ikhtiar, lalu doa. Doa. Dah jalan tiga ni, usaha sudah, ikhtiar sudah, doa pun sudah, barulah tawakal, baru berserah diri. Jangan belum apa-apa, belum usaha lagi, belum ikhtiar, doa pun tidak, apa-apa
tawakal lah. Tawakal lah. Itu bukan tawakal, tak ada akal. Ya kan? Belum apa-apa dah tawakal. Kau tak berobat ke? Aku tawakal. Tak berobat, tawakal. Akhirnya sakit betul dia. Kenapa? Karena tawakal yang salah. Karena keimanan kita belum mampu ya, untuk mengatakan pasti kalau Allah berkehendak pasti datang. Keimanan kita belum mampu untuk sampai ke situ. Kita orang awam. Kita perlu usaha, perlu ikhtiar, perlu doa. Ya, baik. Halaman 548. Para ulama fikih mengatakan bahwa orang yang mencuri 10 dirham itu bukan berarti tangan orang itu berharga 10 dirham. Jadi begini, dalam Islam mencuri hukumnya potong tangan. Katakanlah mencuri $100, maka dipotong tangannya. Bukan berarti tangan itu berharga $100. Bukan berarti tangan itu seharga $100, bukan. Ya, bukan. Tapi karena dua sebab. Satu, karena melanggar hak orang lain. Karena dia mencuri hak orang lain. Dia mencuri hak orang lain yang mestinya dihormati. Yang kedua, dia tidak ridho terhadap pemberian Allah. Saya selalu mengatakan begini, kau mencuri kah? Engkau berjudi kah? Engkau nipu kah? Rezeki engkau tidak akan bertambah. Segitu juga. Sekarang kita yakin tidak? Rezeki Allah tentukan. Yakin. Berapa itu kita tak tahu. Berapa banyak tak tahu. Orang Jawa cakap I don't know. Tak tahu berapa banyak. Katakanlah Allah siapkan sekian, segini, itu kita nak ambil cara halal pun segitulah, cara haram pun segitulah, nak cara tipu pun segitulah. Orang yang berakal sehat, dia tidak akan mau mengambil rezeki dia dengan cara yang salah. Itu dia ilmunya. Karena itu memang dia punya apa? Dia punya. Bahkan Nabi mengatakan dalam sebuah riwayat, orang itu tidak akan mati selagi rezekinya ada. Jadi jangan takut. Jangan takut. Rezeki kita pasti kita dapat. Mau diambil cara tipu, segitu jugalah. Jadi orang yang berjudi sebenarnya itu keliru. Satu. Yang kedua, tidak ridho pemberian Allah. Dia nak cepat. Jadi orang yang betul-betul paham ilmu agama, dia tak akan menipu, dia tak akan mencuri, dia tak akan berjudi. Kenapa? Karena dia tahu ini memang rezeki aku, rezeki saya. Saya ambil cara halal pun segitulah rezeki saya. Ambil cara haram pun segitulah rezeki saya. Untuk apa saya ambil cara haram? Tidak menambah rezeki aku. Itu. Jadi orang yang mencuri itu atau berjudi itu artinya dia tidak ridho terhadap pemberian Allah. Padahal pemberian Allah itu yang betul. Baik, kita tengok. Patut masih. Jemaah berbahagia, setiap orang, setiap kita haruslah ridho terhadap apa yang telah diberikan oleh Allah Ta'ala. Okey, saya mau jelaskan balik ridho ni supaya senang. Kita hamba Allah wajib ridho kepada Allah. Betul. Wajib ridho terhadap keputusan Allah. Baik. Makanya kita ni jangan lupa setiap pagi lah saya katakan, setiap pagi bangun tidur selepas baca alhamdulillahillazi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusur. Sudah baca doa? Okey.
Segala puji bagimu ya Allah yang telah menghidupkan aku dan mematikan aku. Alhamdulillah. Lalu baca apa? Raditu billahi rabba. Ini statement paling awal supaya Allah bimbing kita. Jadi pagi-pagi Raditu billahi rabba, artinya ya Allah tolong ya ketika membaca tu dipahami maknanya dan diayati. Jangan baca Raditu billahi rabba wa bil Islam Madinah wa bi Muhammad Nabi wa Rasulullah, selesai. Tidak dihayati, tidak, mestinya dimasukkan ya. Raditu billahi rabba, ya Allah aku ridho Engkau sebagai Tuhan aku, wa bil Islam Madinah, dan aku ridho Islam sebagai agama aku, wa bi Muhammadin nabiyya, tambah wa rasulah boleh, dan aku ridho Muhammad sebagai nabiku dan rasul. Lalu insya-Allah Allah bimbing kita. Sekarang fokus pada kalimat ridho. Kita hendaklah ridho terhadap ketentuan Allah. Isteri mestilah minta ridho suami, anak minta ridho orang tua. Okey, sekarang kita fokus pada kalimat ridho. Ini berulang-ulang. Anak minta ridho mak. Tidak semua perintah mak tu anak suka kadang-kadang. Betul? Tidak semua. Kadang minta maaf, kadang ada yang alah kita nak tidur, mak suruh beli ini pula. Tak senang kan? Tapi kerana itu nak minta takut durhaka dengan mak bapak, kita pergi. Betul? Ada ketakutan durhaka. Kita nak ridho mak bapak, kita pergi. Padahal kita nak rehat. Padahal kita nak bercakap, kata dengan seseorang, nak telefon, tapi kerana perintah mak, nak dapatkan takut durhaka, kita ikut. Betul? Itu ridho ya? Jadi kita sanggup buat itu kerana nakkan ridho. Padahal hati kecil berkata kadang-kadang sama. Isteri minta ridho suami, kadang cakap perintah suami, kadang kita tak suka sangat. Apa contoh? Kita tak suka masak asam pedas, suami itu pula diminta dia. Besok buat asam pedas boleh tak? Tak lagi. Dah. Tapi kerana nak minta ridho suami, buat juga. Takut suami marah kan? Nah, kena buat. Jadi kita minta ridho suami bukan berarti tidak pernah hati kecil, bukan. Sama. Ketika minta ridho Allah, kita laksanakan perintah Allah. Kadang perintah tu kadang-kadang terkilan juga di hati ni, ya kan? Tapi kerana nakkan ridho Allah macam mana? Itu maksud. Kadang perintah suami itu kadang-kadang ikutlah, nak pergi mana ni, nak pergi sana. Padahal kita nak rehat tau. Pergi suami ajak, kalau kau tak ikut kan awas dah kena gitu pula. Macam mana? Nakkan ridho suami, kadang-kadang hati ni membantah sebenarnya. Sama, kita nak minta ridho Allah, tapi terkadang perintahnya tu kadang-kadang berat hati nak cakap. Tapi kena nak ridho Allah, buat je. Itulah ridho. Bukan berarti ridho tu semua benda macam kita senang, bukan. Kena ridho kita buat, itu aja lah kuncinya. Pertama apa? Orang yang betul-betul ridho terhadap perintah Allah. Sekali lagi saya sampaikan, orang yang betul-betul ridho terhadap perintah Allah, walaupun kadang perintah tu dia sedikit kurang senang, tapi kerana nakkan ridho Allah itu. Pertama apa? Dia betul-betul percaya dengan janji Allah. Ingat, dia percaya dengan janji Allah. Allah mustahil bohong. Saya ingin jelaskan satu, dua lah. Dalam solat, di antara zikir yang kita baca apa? Subhanallah. Pahami makna subhanallah apa? Maha suci Allah. Satu.
Kalau sudah cakap subhanallah, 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 maha suci Allah, maha suci Allah, maha suci Allah, artinya Allah maha suci dari segala kesalahan. Allah mustahil bohong. Allah mustahil ingkar janji. Betul. Allah mustahil salah. Artinya Allah maha suci dari segala yang salah. Semua bagi Allah adalah benar, tepat, betul. Setuju kan? Okey. Oleh karena itu, apapun yang Allah perintahkan itu paling benar, paling tepat, paling betul. Jangan dibantah. Kadang kita mengeluh, kenapa makin taat kan, makin banyak cobaan. Itu satu masalah lagi. Iyalah, makin tinggi sekolah kita, makin banyaklah exam dia, tingkat exam dia. Saya selalu cakap, namanya hidup banyak cobaan. Kalau banyak cucian, laundry, senang kan? Betul tak? Kalau namanya hidup banyak cobaan, kalau banyak cucian namanya laundry lah. Hidup, jangankan orang hidup, orang mati pun ada cobaan, nak kena jawab soalan. Tuh. Jadi orang yang ridho terhadap Allah, dia akan melaksanakan perintah Allah walaupun terkadang nak solat maghrib pula badan penat, itu kadang-kadang. Tapi nak ridho Allah macam mana? Buat. Alamak, isak lah belum buat. Mengantuk. Buat. Nak ridho Allah. Jadi tidak mesti perintah itu perintah yang kita senangi, belum tentu. Kadang terkilan, kita ni hamba Allah, ada kelemahan. Sama kan? Kita nak ridho mak bapak. Kadang perintah mak bapak tu kadang-kadang tak berkenan juga kita. Itu, ya. Jadi itu janji dengan Allah, kita meyakini janji Allah adalah benar. Tidak ada yang salah. Jadi kalau kita mengeluh soal rezeki, berarti kita gagal memahami kalimat tasbih. Apa baca tasbih? Subhanallah, subhanallah, alhamdulillah, alhamdulillah, segala puji bagi Allah, segala puji bagi Allah. Artinya Allah itu maha terpuji, tak ada yang salah. Kenapa mengeluh? Nah, ketika kita mengeluh, kenapa ya rezeki aku makin susah? Berarti dia gagal baca subhanallah, gagal baca alhamdulillah. Sementara dia puji Allah, sementara dia katakan maha suci Allah, tapi dia mengeluh pada Allah. Ini kan tidak komitmen. Yang kedua, ini orang yang mengharapkan itu Allah, dia tidak akan berharap kepada makhluk 100%. Ingat ya, begini ini contoh. Saya minta tolong dengan, katakanlah dengan kakanda saya Haji Alimah, saya bilang, ajar, tolong saya pinjam duit $100, penting. Dia kasih. Ingat, jangan pernah beriktikad kalau bukan ajar tolong saya, mati saya. Jangan. Dia tolong itu karena Allah buka pintu hatinya untuk membantu. Jadi itu hanya pintu untuk membantu saya, yang sebenarnya Allah izinkan, Allah bukakan di situ. Maka tetap bersyukur kepada Allah, terima kasih dengan orangnya. Jangan dibalik, aku bersyukur aja kau tolong. Bersyukur pada Allah, terima kasih kepada orang. Itu penting. Dan jangan berharap banyak terhadap makhluk. Kenapa? Minta maaf, saya minta maaf. Pasti kecewa lah. Ini contoh, 10 kali saya minta tolong dengan Haji Alimah. Dah. Ini contoh, punya duit 100 nak kasih. Bila bayar? Minggu depan saya bayar. 10 kali saya pinjam, dikasih. Baik. Sekali saya pinjam tak dapat, macam mana? Saya nak tengok. Yang 10 ni
baik hilang. Apa jadi? Mulai cakap kan dengan orang, tak guna, dah mulai tak guna lah. Tak guna punya kawan, punya kakak. Pinjam duit 100 pun tak dapat. 10 kali dia pinjam dapat, cuma sekali tak dapat. Itu dia. Itu orang Melayu cakap apa? Panas tahu, hujan sehari, hilang. Itu. Maka jangan pernah berharap penuh dengan makhluk. Akhirnya kecewa. Kecewa saya katakan. Berserah dirilah pada Allah, berharap kepada Allah. Kalaupun orang membantu, itu semua izin Allah. Sebab kalau kita bersandar kepada orang, manusia, namanya makhluk, pasti ada titik lemahnya nanti. Dia akan tumbang. Sandar pada pokok, tokok lah namanya tumbang. Sandar pada orang, orang akan mati. Tapi bersandarlah kepada Allah, insya-Allah. Yang ketiga, orang yang mencari ridho Allah itu, dia akan melawan setan. Jelas. Karena setan itu apa? Musuh yang nyata. Ingat, melawan setan di sini maksudnya melawan sifat-sifat setan, bukan setan yang fisik dilawan, bukan. Kadang ada makcik tu cakap, setan tu kan gigi dia panjang tau, bertanduk. Macam lah makcik tu pernah tengok setan. Heran saya, masa bila dia tengok setan? Janganlah bohong-bohong, tak boleh. Dia cakap dengan cucu dia, nenek jumpa setan. Nenek ada jumpa setan? Ada. Macam mana setan tu naik? Gigi dia panjang tu. Gigi dia panjang. Habis tu ada tanduk. Allahu Akbar. Sejak bila lah nenek bohong? Tak usah. Kita melawan setan, maksudnya kita lawan bukan setan secara fisik, tetapi sifat-sifat setan itu yang kita nak lawan. Apa itu? Terutama sombong, sifat setan. Sebab kalau dah sombong, pasti muncul sifat hasad. Itu kelompok saya, termasuk satu paket nanti. Kalau sudah hasad, pasti dengki. Dah dengki, pasti iri. Dah iri, pasti pendendam. Dah pendendam, mulai, ya kan, pemarah. Nah, inilah sifat setan. Ini yang kita lawan. Bukan lawan setan yang bertanduk tu, bukan. Sifat dia kita lawan. Jangan sombong. Yang kedua, jangan hasad dengki. Orang nak beli apa, gasak lah. Nak beli emas ke dia, gasak lah situ. Nak beli kereta, bantai lah situ, gasak dia. Jangan pedulikan. Kadang kita kepo. Beli kereta, duit dari mana? Oh, sibuk pula tanya duit orang. Apa gasak? Lawan sifat setan. Yang keempat, benar dan tekun dalam melaksanakan segala urusan. Makanya ini tip yang kedua lah, saya katakan. Setiap pagi nak berangkat kerja ke nak mulai apa pun lah, ini bagus diamalkan. Tadi doa pertama apa? Raditu billahi rabba wa bil Islam madina wa bi Muhammad nabiyya wa rasulah. Okey, satu. Yang kedua, setiap kita nak mulai pekerjaan, kita nak pergi kerja ke, nak mulai masak apa pula, simple. Sebenarnya kalau kita pergi umrah atau haji, diajarkan doa ini. Dan memang saya merasakan musim haji atau musim umrah, kalau doa ini dibaca, insya-Allah, ya, saya tak mengatakan tidak pernah gagal, tapi memang hampir tak pernah gagal. Apa doanya? Rabbi yasir wala tu'assir. Boleh disambung. Sambungnya apa? Rabbi atsmim bil khair. Boleh sambung. Ya. Rabbi yasir wala tu'assir. Artinya, ya Allah, mudahkanlah segala urusan. Aduh, batuk. Ya Allah,
mudahkanlah segala urusanku. Jangan aku dipersulit, dipersusah. Dan akhirilah urusan ini dengan kebaikan. Rabbi yasir wala tu'assir. Rabbi atmim. Atau boleh yang senang, Rabbi tamim boleh, tamim atmim boleh. Rabbi atmim atau tamim bil khair. Rabbi yasir wala tu'assir. Rabbi atmim bil khair. Ya Allah, mudahkanlah urusanku, jangan aku dipersulit, dipersusah, dan akhirlah semua itu dengan kebaikan. Di semua urusan kita buat dengan tekun, jangan sambil membebel, ya? Buat dengan serius, dengan betul-betul, jangan tanggung-tanggung. Sama dengan cerita, ada tiga orang masuk masjid nak solat, bingung. Yang satu cakap kita buat solat jemaah, yang kawan satu cakap siapa nak jadi imam. Tengok macam mana. Tiga-tiga tak berani jadi imam, tak berani. Yang satu cakap kau lah jadi imam. Aku memang tahu jadi imam, aku tahu ilmu agama, cuma tak berani jadi imam. Tu satu cakap aku tahu jadi imam, cuma tak berani. Yang satu cakap aku berani tapi tak tahu. Tu lagi satu kacau, aku berani cuma tak tahu, kata. Yang ketiga cakap aku lagi ceruk, dah tak berani tak tahu pula. Dia cakap tu lagi kacau. Macam mana? Maka kata kawan ni, engkau yang beranilah maju. Kau kan berani kan? Aku tahu. Kalau salah aku beritahu. Join. Kau berani kan? Engkau majulah. Dia pun tak tahu. Aku tahu, aku belakang. Aku tahu. Imam lah. Yang berani, modal berani. Baca Fatihah bagus. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Ar-Rahmanir Rahim. Habis baca Waladdallin. Bagus bacaan. Selamat. Sekarang baca ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Belakang jawab til. Maksudnya Lailatul lah. Yang imam cakap til. Sambung. Wa ma adraka ma Lailatul Qadr. Belakang jawab tul. Mana bingung kawan. Mana yang betul? Til ke tul? Dia cakap. Padahal yang salah baca dia. Yang pertama, yang mestinya inna anzalna fi lailatul qadr, betul lah. Tapi dia baca lailatul, maka dia betulkan dia til, dia cakap. Yang kedua, wama adraka ma lailatul. Tapi kalau di belakang tegur til, dibalikkan dia. Wama adraka ma lailatul qadr. Orang belakang beritahu tul. Dia marah betul dia. Mana yang betul ni? Baca til salah, tul pun salah. Dia pusing belakang. Mana yang betul? Til ke tul? Dia cakap. Bergaduh. Yang nombor 3 cakap, apalah pasal til tul bergaduh, dia cakap. Akhirnya rosak salat dia. Apalah korang asyik dengan til tul bergaduh dia. Tu. Kenapa kena tak serius? Ajar. Ajar 5 dah ketawa dia. Bismillahirrahmanirrahim.
Bergaduh satu betul. Okey. Yang kelima, sayang kepada sesama makhluk. Kita tak boleh meremehkan orang, ingat Jangan pernah benci dengan fisik seseorang. Ingat. Karena fisik itu buatan Allah, ciptaan Allah. Kalau kita tak suka orang, sifatnya kita tak suka. Saya tak suka sifat awak. Saya selalu cakap, saya tak suka dengan sifat awak, perangai awak. Bukan dengan diri awak, bukan. Fisiknya kita tak boleh benci. Tak boleh. Karena itu ciptaan Allah. Tapi kita tak suka dengan sifat orang itu. Tapi silaturahim tak jagalah. Semua makhluk kita suka. Arti kita sayanglah, tidak mau menzalimi. Yang keenam, kita tabah. Tabah di dalam menghadapi gangguan semua makhluk. Ini dituntut sabar. Kadang kita dalam bertetangga, dalam bekerja, dalam berkawan, tak semuanya menyenangkan. Ada kadang-kadang yang menyakitkan. Ada. Nah, ini dituntut. Kerana kita nakkan ridha Allah, kita sabar. Kita nakkan ridha Allah, kita sabar. Dan kita belajar di situ. Ya. Makanya kalau jumpa kawan yang suka cerita aib orang, hindari kawan itu. Hindari. Kalau dia boleh cerita aib orang dengan kita, maka aib kita dia akan cerita dengan orang. Hati-hati. Hati-hati. Ya, hati-hati. Dia suka cerita anak orang. Anak orang si anu, anak orang anu, anak orang anu. Terjadi anak dia sekarang di mana? Tak boleh. Ya. Yang ketujuh, ini yakin pada surga. Yakni apabila melakukan sesuatu pekerjaan, yakin bahawa Allah tidak menyia-nyiakan pahala. Ingat ya, setiap kebaikan yang kita kerjakan, asal niatnya ikhlas, Allah siapkan pahala berlipat ganda. Bayangkan, satu kali buat salah, Allah balas satu aja. Tapi satu kali buat baik, Allah balas 10. Bayangkan. Ini maksudnya apa? Supaya kita mudah untuk masuk surga. Supaya banyak amal ibadah kita. Bayangkan, satu kali buat salah, Allah tulis satu aja, satu kesalahan. Tapi sekali buat baik dibalas 10. Bayangkan. Ini menunjukkan apa? Betapa sayangnya Allah pada kita, supaya di akhirat nanti banyaklah amal-amal soleh kita. Yang kedelapan, patuh dalam hal-hal yang benar. Nah, ingat, konsepnya senang. La ta'atan li makhlukin bi maksiatil khaliq atau bi maksiatillah. Tidak wajib taat kepada siapapun makhluk Allah dalam perkara maksiat. Itu aja konsepnya. Walaupun mak bapak, selagi perintah mak bapak tidak melanggar perintah Allah dan Rasul, taat. Sama seorang istri, selagi perintah suami tidak melanggar perintah Allah dan Rasul, wajib taat. Wajib. Contoh, istri tak mau layan suami, alasannya tak jelas. Kenapa tak mau layan? Kerana suami dianggap bohong. Janji nak belikan baju ini tak jadi, janji nak belikan gelang tak jadi. Dia marah, akhirnya dia tak layan. Ingat, dia wajib layan suami dia. Hati-hati. Kalau sampai suami tak ridha dengan sikap isteri macam itu, maka isteri itu tidur, dia tidur dalam laknat malaikah hatta tusbih. Maka isteri yang macam itu dilaknat oleh malaikat sampai subuh. Kadang ada isteri, nenek sibuk dengan cucu dia sampai lupa suami dia pun ada. Ada. Kejap pergi Yusul, tidur rumah cucu sana pula. Pak Haji ni, Pak Haji dah batuk-batuk, dia tinggalkan dia.
Minggu depan pergi Sembawang, mau cucu lagi. Nenek saya cucu, ini suami. Ya kan? Dah lah pakcik tu tidur depan TV, tak dia tengok TV kan, TV tengok dia, tak tahu lagi dah. Jangan. Itu cucu ada mak bapak dia, biar mak bapak dia urus. Nenek urus ni, atuk ni tu urus. Dia urus cucu dia pula terus. Ya kan? Sian dengan orang tua tu. Jalan dah tak kuat. Tak tahu minggu depan pergi pula sampai ke ni Punggol kena. Nginap pula 2 malam rumah cucu. Batuk-batuk pakcik tu lagi. Sian tengok dia. Jangan. Saya selalu pesan, dah tua-tua ni banyak, saya selalu cakap jangan marah. Kalau dah tua macam saya ni 60 ke atas kan, ada saya tengok, saya pernah datang rumah kawan, tidur rumah dia lah saya. Saya bangun tidur, Pak Haji tidur depan TV. Saya bangun kalau Haji bangun, dah malam ni apa tidur. Tak, saya biasa tidur sini Ustaz. Dia rumah dalam hati saya tepuk dahi lah. Dah tua-tua pula tidur pisah. Orang dah tua-tua ni tidur sama, tak apa jadi, ya kan? Bilang apa jadi? Apa jadi? Dah tua-tua pula tidur pisah. Tidak. Jangan. Selagi perintah dia tidak melanggar perintah Allah dan Rasul, wajib taat. Kalau melanggar baru kita tak taat. Ya. 9, tidak pernah meninggalkan nasihat walaupun pada musuh. Hati-hati. Jadi yang namanya nasihat wajib didengar walaupun pada orang yang kita tak suka. Kalau itu nasihat, maka itu pesan Sayyidina Ali, unzur maqala wala tanzur maqala. Dengar apa yang dia cakap, jangan tengok siapa yang bercakap. Itu. Dengar. Kalau dia cakap baik, kita dengar. Walaupun dari musuh. Tapi baik tak? Nasihat baik, sudah terima. Tapi walaupun dari sahabat, dari kawan kancing pun, kalau benda tu menghasut, jangan diterima. Yang 10, pedoman hidup mereka adalah fakir. Artinya apa? Dia tidak begitu mementingkan menyimpan. Dia lebih banyak bersedekah. Jadi orang fakir kan tak menyimpan maksudnya. Jadi dia tak begitu penting menyimpan. Yang dia pentingkan boleh memberi, menolong orang sesama yang memerlukan. Itu yang dipentingkan, ya. Artinya dia tidak kedekut, tidak bakhil. 11, ini selalu dalam keadaan utuh. Dan saya ingin katakan, kalau kita dalam keadaan utuh, insya Allah terjamin keselamatan. Kalau kita tidur berutuh, seluruh kedengkian makhluk insya Allah tidak jadi. Kalau kita berjalan dalam keadaan berutuh, kemanapun berutuh, insya Allah keselamatan ada pada orang yang sedang berutuh. Jadi kalau kita nak ke mana, Johor, okey, berutuh, utuh. Nak ke mana sekarang? Nak pergi pasar, berutuh. Insya Allah keselamatan itu ada pada orang yang senantiasa menjaga utuh. Penting berutuh. Yang 12, tidak suka riak. Artinya apa? Tunjuk-tunjuk lah, ya. Jika memperoleh rezeki dunia, tidak sedih jika tak. Artinya apa? Kalau dapat rezeki banyak, alhamdulillah. Dia tak suka tunjuk-tunjuk. Kalau tak dapat rezeki, dia tak sedih. Mungkin ini tertunda, bukan tak dapat, belum dapat. Mungkin tertunda. Tapi ketika dapat banyak, dia tidak tunjuk-tunjukkan orang, tidak. Maka Nabi pesan, kalau engkau dapat rezeki atau dapat nikmat, kata Nabi, jangan hebohkan ke mana-mana. Kenapa, kata sahabat? Karena tetap ada musuhnya di situ. Maka sahabat tanya, siapa musuhnya? Siapa yang dengki dengan engkau? Itulah musuhnya. Dia akan usaha macam mana supaya rosak pemberian Allah. Ya, baik. Saya kira itu dulu, insyaAllah bermanfaat. Apa yang saya sampaikan yang benar dari Allah,
yang salah dari saya.